hanya hai boron jadi kawal bersama hai bersama kaisa khoroksa tiprasa no kaisa tiprasa bua gana bukhuk sitra kok tai musuk sui tai nama tam khaidi hai hini belai khin kok sitra bai ketegai tangha o boron ke no sini tai bani mung rok no sai de man dolog no bani mung sai ma comment khai sana da pogdi bron jani posu hai ga kok bani kok samu na di dal phal kuri tai nang ya kok mangsi sawi tangha ang kha khayo borok kaisa nesha rok phek jangnai mani rok sabani pore sijawi alang palang kha koro sawi tongkhana hin inga dalong no tam hin bhaga sarale thanai salda salni sikango Facebook tai YouTube ro kaisa viral langja buwa garno musuk sui mungsa sia boka namana thudi tai tam ko khame belai kan sawine video khai tong ka khokta tiprasa no tai tipra title ni borokta हम इन्होंने वक्त बदल दिया जज्बात बदल दिए जिंदगी बदल दी ए भाई मारो मुझे मारो नहीं ये मजाक हो रहा है एक सेकंड यार मजाक हो रहा है obon kari bote bowa garna sauje help khaiya mungsa dia tai kunu sia tiprasa kunu sia rokhini kobangma markha ketugui ne kok hame bisiri kok sasawi ne ketungmani jeng video nungui mano obo hai tiprasa borong o hani tamo khai nang sala rahul ji बाय बाय टाटा गुड बाय गया hingga dolong boba karena musuk sui namana tam khadi har himan nok video nu yakhanga nok video na de kang video ri riwana Tipurasa bobagra bowan khuinai bo kono burungno support khaya sudu korokse kabangma saitung hingga dolong no tala o video nu gahamken saimang khana o posumung borok tam sakatai boba karena tam khuk sitra kok ta sitra hingga bo tew sauje tiprasa rok mungsa sia mungsa ringya ro hine tiprasa mungsa sia ng bo to kaisa tiprasa na hai debe dolo अरे मैं क्या बताऊं मैं क्या बताऊं hingga tam bo wansa deng khana नहीं na bono wansara saising mandra bono o ibsin babasi kalai bile bono musak sung khlaiya babasi nunga nangur hinde bono yakar ne bahai do dolo kaisa bolai ma toklai ma jaga wansara wi toklai ma jaga bansi bono o tiprasan ni fasti identity singjana hede dolo o kaisa tiprasan kala hai ongman yagru phanje bo kaisa bogara musuk sui tai tam no te kok bisi no video nugui ma tam saka Sani je Maharaja bobagrani mongoi ang buko khamia khoi thangka buko khutui oboni bagui noron dayang mapsani tongwana khoma khairodi hinke dolok obo hai borok tiprasa rok borok hami tongnai nang video khai ni upload khai ni obo hai borok no tam san musun rok obon comment no sawi mano Tipurasa bobagra bowan khuinai bo kono burungno support khaya sudu korokse kabangma saitung hingga dolok tinin bagi asun ang senai channel katalang tang like share ta subscribe kain ta pogdi hingga malayan ta katal video hambai